Malawi watentha nkasa uyimbeso nyimbo yauri tikagule thumba chimanga pa mtengo wa 40,000 uyimbeso nkasa kachikena thumba lichalabwereraso kunkuja ku 40,000 uyimbeso nkasa Trapence mademose aja Trapence amafuna kuti thumba chimanga likhale 40,000 Trapence ndi Mtambo mademose aja kufunira kuti thumba chimanga likhale pa 40,000 thai yabaki yomweje yafikaso mademo kufuna kuti katundu akwere ife timona kali kuwafunira Malawi zabwinoto Trapence kuteko palibe chifukwa choti mukamenye mademo kwa mademo anayi apita munthali kachi kuunika ti sungakhale ndikuwala ndima mala mozi sizimayandikano pang'ono kuteko ino Trapence chifukwa simukuchiona chokayendera kusewu koma chifukwa chinayi chapita uja anthu tikagula kuja ni bread 450 kuja koma ndizotheka sotu chifukwa bakira atabwera bingu atabwera anapita thumba chimanga lipa 40 koma atabwera anapangisa chimanga kukhala thumba 700 zimenezo mukutiziwa mule musana badwe kama nthawi imeneyi eti mbali ukuona bwanji katundu mina ali komanso kunena maona mtima tinguyamika mulungu kuti munthu amene akamanaje analofatsa koma inali nkhondo imene ijayo ndiye muone pano zafikira kwesimba koma muli chete buli kuti akuluakulu atulukani tsopano nthawi yakwana kuti mudzuke tsopano Amalawi adalira ino afuna inuyo mutathandizira pa chilichonse musakhale chete chonde mulungu akuza kulangani muli choncho ambuye azikuonani koma mudzuke ndi tikufunani pa ground kungo mukhwekera pita chifukwa chakufasa amene ni munthu simasewera sazapezekaso zikono la Malawi ndi kuchallenge ine lerolo sazapezekaso munthu wabwino ngati amene uchayo ndipo magezi munthu ukakhala maiko azuku china chake chimachitika ndithu kumuonerera anamvesesa ali chabwino ndikakhale pasana kakhala pasi kukusiyirani lero nthawi pang'ono ndalama zabedwa nthawi pang'ono mbomamo nthawi pang'ono Chakwera ali nono wangu yang'ana zona kukaende ndikuende kusekose kuja kufuna kuyendera mavuto thumba chimanga 40,000 sisabwerazo nthawi yachiya chimene siyabwerazo thumba ndiwani ija yokuwa thumba 40,000 yabwerazo thumba ndiwani ija iyo Trapence uli nyo ungu yang'ana penepo ni Mtambo wako muli nyo Mungu yang'ana penepo zinthu zikuyenda samana mitanepo apa suli zibushanapo yayi pita muthaiko yanatokhawo pepera amene yanatokhawo ufasa amene anakhanga Trapence ine nziko mukakha mavuto koma timuthokoza amene uchayo chifukwa cha moyo wake uyu chisango chowina bwino ino ziko kumalika kamira ngati kuti mufuna mutengere pa mtendere zawo chisiru basi ziko kumalika kamira ngati mutenge mtendere Trapence achake omenyera ufulu ake wakwani ndiye ufulu anthu amagwazi ndimodula omenyera ufulu amagwazi ndimodula omenyera ufulu mesa mamenyera ufulu anthu ziko asangalala kwenda samone mavuto mesa mati nthawi imene pita muthaika matu anthu ndiye pano anthu akusangalala ino achilima abale anu akugwa thumba 4,000 ndafeterera tikufunsa inu achilima abale anu akugwa thumba 4,000 ndafeterera tiyankheni mutiyankhe pompano iwo Trapence abale ako akugwa thumba ndafeterera 4,000 uyankhe iwo Mtambo abale ako akugwa thumba 4,000 ndafetereza tiyankheni inuyo kapena boma abale anu lango akonza mitengo yawo sakugula modula kapena abale anu zawo chisiru yankhulani ponidwa Trapence yankhulani kudana ndichiona kudana ndichabwino ziko linali pabwino pamene pacha ziko ife timayenda mwabwino pamene pacha komayi ziko kusokoneza bora inu mukunyera basi mupita kuchimbozi mukula ngati amene mukunyerera mukonga sana ndano sakunyera ati wamenyera ufulu pitaso kusewu kuti ukamenyera ufulu pita kusewu lero Trapence kumakati pita mthaika akazayima sazawina iwo kuzuwa bwenji ukuopa kumopa pita mthalika amene yandu watu ufuna ayimira amene uchayo ziko mpase mwana wachani kumene ziko afazenga mkulu kumene ziko azendesa mkulu kumene zimpasa mwana wachiro chani leo chisiru azendesa kumene ziko mtu mkulu kumene ana achani zikapasa ana upusa zenga ziko lakeli zachiyamba ziko azendesa mkulu kumene atenga pino chabwezeka chikena la mwezi ziko lino likonzeka ziko no lisintha zau chisiru 5 years zinakwani kuma zindu kudula day zakwani zinezo zopusa basi siwose amene Mulungu analenga kuti azakhala sogolo siwose
ena nangu alenga kama supporter chabe ena zikhala sogolera bwanji inu masapota mpira omwe kamaika kwa player bwanji inu sichiro mango support ku support team bwanji meko kwa player wa timu ndiye chimozi mozi ana kama supporter awa osakhala sogolera zinthu ya ati mbusa wachani mbusa wachani achisi adachili mali du kuchenjera kose kwa theratu ndio ngakutafune umeona ngati chani ati chilima kuchenjera kwa chani kuzamulira ziko ndi kuchenjera zosiyana ulamulira ziko ndi kuchenjera zosiyana lero muli jiyo pene kuthumba ndili kupita lisise ni toka muli madowo menyera fulo ino achina Trapence ngati muli madowo lisise nthumbani lisike tu ngati muli mashasha ino ngomone apita mutaka kaifacha kufasa basi wapita mutaka kuli wewe kumve kuti wewe anapanga mani ziko sulitengera jera kapena kususu kapena jealous ayi koma zokonda zanthu DPP chipani imene chinatesa china bwera kutesa njala nziko muno chilipo so china china chilake chiti china bwera kutesa njala nziko muno DPP chipani ndani wa njala nziko muno